Алагиры байгом кодтой сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Ис дзы бынат 130 сабийӕн. Аразын ӕй райдыдтой афӕдзы размӕ федералон паддзахадон программӕйы фӕрӕзтӕй. Арӕзтадыл схардз кодтой 112 милуан сомы. Рӕвдауӕндон байгом кӕныны кадджын мадзалы архайдтой Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, стӕй профилон министрадты разамонджытӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕркаст бӕстыхаймӕ. Ис дзы ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Ифтонггонд у нырыккон цӕстдарды системӕйы дӕр. Дзуапп дӕтты ӕдасдзинады домӕнтӕн. Ног къуырийы 93 сабийы ӕрбакъахдзӕф кӕндзысты ног арӕзт бӕстыхаймӕ. Уый руаджы Алагиры ныййарджыты сӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ бакӕныны тыххӕй рады лӕууын нал хъӕуы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм дыууӕ ахӕм рӕвдауӕндоны ӕрӕджы байгом кодтой Беслӕны. Рахизфарсы районы дӕр рӕвдауӕндӕттӕм рады лӕууыны фарста ӕхгӕд ӕрцыд. Ӕхсӕз рӕвдауӕндон арӕзт цӕуы, уыдон дӕр иннӕ аз райдайӕнмӕ хъуамӕ аразджытӕ радтой ӕмӕ йӕ уыцы куысты руаджы мӕнӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдон фӕкъаддӕр уыдзысты ӕмӕ 2000 сывӕллоны бацӕудзысты ацы рӕвдауӕндӕттӕм. Дарддӕр дӕр уыцы куыст кӕндзыстӕм. Фӕзылдыстӕм дзы мӕ тынг дзӕбӕх садик у, рӕсугъд дзы у алцыдӕр. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди.